Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila hadrati abaihi wa mati wa jurati wa ikhwanihi minan nabiyyin wal mursalin wa ali kullin wa sabiqulin wa tabi'in wa tabi'in wa bisanin ila yaumil khususan di musannif mu'alif pada kita. Stop. Wa masyayikhina wa masyayikhina wa jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat syai'ul lahum bisiril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya fattahu ya alim, ya fattahu ya alim, ya fattahu ya alim. Alhamdulillah, puja sinareng puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala anu parantos mangparingan mangrebu-rebu nikmatna ka urang sadaya. Di antawisna nikmat iman, Islam, ihsan oge nikmat sehat jasmani sareng rohani. Alhamdulillah. Shalawat sinareng salam oge mugi tetap tercurah limpahkeun sareng urang sami-sami sanggakeun ka junjungan urang sadaya habibana wa nabiyana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keluargana ke para sahabatna ke pengikut-pengikutna nepikeun ka urang sadaya salaku umatna anu mudah-mudahan jaga di akhirat kenging syafaati mantena. Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah hatur nuhun kasadayana bapak-bapakna ibu-ibuna rancangan murang kali jamaah mushola asidikiyah anu tos tiasa dugi tos tiasa dongkap tos tiasa ngiringan kangge tolabul ilmi ngaos mudah-mudahan amal urang dina santen ayeuna kalebet amal anu sae. Amin ya rabbal alamin. Oke tiasa ngadugikeun berkah sareng rahmat Gusti Allah lungsur ka urang sadaya. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah tekaraos terus mingguan deui terus malam minggu deui tambah caket sareng bulan Ramadan. Sabaraha dinten deui? 18 kirang langkung 2 minggu lebih 3 minggu kurang. Malam nisfu Saban malam Rebo. Malam nisfu Saban malam Rebo. Terus nisfu Saban mah berarti 2 minggu deui nya. Ayeuna malam Minggu, malam Senin, malam Selasa, malam Rebo. 2 dinten deui. Malam ketiganya malam Rebo urang nisfu Sya'ban. Nisfu Sya'ban teh pertengahan bulan Sya'ban anu di mana dicarioskeun dicaritakeun malam pergantian catatan amal manusia, amal baik atau amal buruk urang digentos pas malam nisfu Sya'ban. Buku tahunan digentos, buku catatan aya anu digentosna per bulan sabulan sakali iraha pas yaumul abyad nyaeta pertengahan bulan tanggal 14 setiap bulan hijriyah eta ge sami nya. Tutup buku buka buku baru laporan nya ke tiap bulan dikumpulkeun jadi satauneun digenti entas naon nisfu Saban. Aya anu per minggu iraha anu per minggu tiap hari Senin dan hari Kamis. Tiap hari Senin dan hari Kamis matakna nya di situ oge disunahkeun berpuasa Senin Kamis supados catatan amal urang teh digentos sareng anu baru teh nu lama tutup ku puasa nu baru oge ditutup ku puasa pas dina Senin sareng dinten Kamis. Eta anu per minggu. Aya anu per hari, aya anu per hari setiap habis sholat subuh dan habis sholat asar. Eta oge sami. Jadi buku rekapan teh seueur. Aya anu per hari tutup bukana. Nya eta setiap habis subuh sareng habis asar. Ti subuh nepi ka asar naon bae yo? Dicatet ku malaikat.
Nah, tutup buka deui mulai ti asar nepi ka subuh. Tutup buka deui ti subuh nepi ka asar terus nu tiap hari. Anu tiap mingguna dinten Senin sareng dinten Kemis. Tutup buka dikumpulkeun jadi sabulaneun tiap bulana tiap yaumul abyad pertengahan bulan nyaeta tanggal 14 Hijriah. Lamun Ramadan berarti 14 Ramadan. Ayeuna Sa'ban berarti 14 Sa'ban tarawah ieu teh. Sa'ban sareng roh teh. Bulan air rawan bulan Sa'ban sanes. Mohon, Jawanya. Mohon. Saminya rawah Sa'ban. Nah, lamun bulan Rajab ya berarti Rajab kaping 14. Nah, ya anu per tahun iraha nya pas 15 Sya'ban. Anu per tahun satahun sakali tutup blok anu harian, anu mingguan, anu bulanan, anu tahunan. Nah, direkap kinten-kinten seueur amal saena ta amal burukna. Ya. Tah mangga taroskeun ka masing-masing. Mudah-mudahan ku ayana urang ngaos tiap malam minggu aya jamaah ya maghrib jamaah alhamdulillah isya engke jamaah subuh engke jamaah moal. Mudah-mudahan tiasa jamaah duhur sami asar sami mudah-mudahan nya di istiqomahkeun komo anu caket da meureun nu adan full teh ya duhur asar sami nya mohon aya alhamdulillah mudah-mudahan tiasa berjamaah amin ya rabbal alamin. Ya, sakedik keutamaan salat, anjuran dalam salat dilaksanakan, diamalkan. Amin ya rabbal alamin. Seperti anjuran tetapi keutamaan salat berjamaah, anjuran keutamaan salat pada awal waktu, keutamaan anjuran salat di masjid atau di musola seueur keutamaan atau napi anjuran salat sebelum salat ba'diyah qobliyah setelah salat ba'diyah itu juga termasuk anjuran dan keutamaan salat. Mudah-mudahan tiasa amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun kamari non tingkatan derajat niat dalam sholatnya. Anu satrasna faslun surutu takbiratul ihram. Syarat-syarat takbiratul ihram. Surutu takbiratul ihram. Syarat-syarat takbiratul ihram. Takbiratul ihram apa? Takbiratul ihram. Apalnya? Sarang 1 2 3 Allahu Akbar. Nah, itu namanya takbiratul ihram. Pertama kali memulai salat. Ini namanya salatan perkara yang diawali dengan takbiratul ihram dan diakhiri dengan salam dengan memenuhi syarat dan rukun serta ketentuannya. Nah, berarti nu namina takbiratul ihram teh permulaan urang ngalakukeun salat. Lamun karek adan berarti can disebut salat karek adan. Lamun tos qomat acan. Da acan takbiratul ihram geus baris aya 2 baris, 3 baris salat. Tadi aya seberapa baris Ustaz? 10 baris. Baris. Nah, acan takbir, acan dikatakan salat. Nah, lamun dikatakan salat ketika sudah takbiratul ihram kemudian diselesaikan jeung bacaan salam. Eta nu namina salat. Ayeuna nu pertama kali heula berarti takbiratul ihram. Takbiratul ihram teh syaratna aya. Sabaraha syarat takbiratul ihram? Di dia disebutkeun sittatu asyra. 16. Aya 16. Urang takbiratul ihram teh aya 16 syarat yang harus dipenuhi. Urang mah apalah takbiratul ihram Allahu Akbar itu banyak. Ternyata pas takbiratul ihram Allahu Akbar teh aya 16 perkara, 16 hal anu kudu dilakukan supaya takbiratul ihramna sah.
Lamun takbiratul ihram henteu sah aya hiji bae kalewat. Berarti salatna henteu sah sabab takbiratul ihramna henteu sah. Takbiratul ihram kan termasuk rukun salat. Naon bae anu 16 eta? Antaqoa halatal qiyami fil fardi. Takbiratul ihram dilakukan dalam keadaan berdiri ketika sholatnya sholat fardu. Sabab pada sholat fardu mah berdiri teh nya wajib. Beda sareng sholat sunnah. Lamun sholat sunnah mah sholatna henteu bari nangtung ge henteu nanaon. Tapi lamun sholat fardu mah sholat subuh, isya, maghrib, duhur, asar mah wajib berdiri. Kecuali nanti engke lamun aya anu udzur boleh. Tapi selama mampu berdiri wajib berdiri. Beda jeung salat sunah. Salat sunah mah rek berdiri rek bari diuk rek mampu berdiri ge lamun keur hayang diuk mah nya mangga. Ya, cuma engke teu meunang keutamaan unggul. Tapi sah-sah saja. Tapi lamun salat fardu mah mampu berdiri, ya harus berdiri. Teu tiyang hayang diuk tidak sah. Lamun salatna salat fardu. Yang pertama, takbiratul ihram dilakukan dalam keadaan berdiri. Terus nusa terasna wa antakuna bil arabiyah, make bahasa Arab. Allahu akbar. Bahasa Arab sanes. Bahasa Arab erek digentos cenah make bahasa Indonesia atau make bahasa Sunda. Allahu agung tidak boleh. Allahu Akbar kan berarti bahasa Indonesia. Allah Maha Besar tidak boleh. Harus pakai bahasa Arab. Allahu Akbar. Wa antakuna lafdul jalalah, memakai lafaz jalalah, lafaz Allah. Allahu Akbar. Pakai lafaz nusanes cenah. Misalnya Allah juga kan punya sifat Ar-Rahman atau Allah juga punya sifat Ar-Rahim. Diganti aku Ar-Rahman, Ar-Rahmanhu Akbar. Misalnya enggak boleh. Nah, tetap harus pakai lafaz jalalah, lafaz Allah. Terus deui wa bilafdil akbar, pakai lafaz akbar. Lafaz Allah jalalah digabung dengan lafaz akbar. Walaupun sifat Allah seueur sanes akbar wungkul. Misalnya ada tadi Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, As-Somad. Misalnya digentos Allahus Somad. Nah, tidak boleh. Bari kadengeuna ge teu mecaknya. Allahu Rahman misalnya. Nu mecak mah Allahu Akbar, bukan mecaknya. Ini juga termasuk aturan. Aturan. Pakai lafaz jalalah dan pakai lafaz akbar. Walaupun sifat-sifat Allah eta banyak. Misalnya As-Somad, Ar-Rahman, Ar-Rahim, terus Al-Malik, Al-Qudus, As-Salam, Al-Mu'min, Asmaul Husna ya. Allahu Malik misalnya. Allahu Dzul Jalali wal Ikram. Panjang teuing malahnya. Allahu Akbar. Nusa jengna wa tartib baina lafdhaini. Tartib Allahna dipayun, akbarna dipengker. Akbarhu Allah. Nah, tidak boleh. Dibalik itu tidak boleh. Allahu Akbar. Akbarullah. Nah, tidak boleh. Harus tartib. Allah dulu baru akbar. Teras deui wa alla yamudda hamzatal jalalah. Tidak boleh memanjangkan hamzahnya lafaz jalalah, lafaz Allah. Allah tidak boleh. Pendek saja. Justru lam yang di tengah lafaz jalalah itu yang panjang. Allah. Matanya berdiri ya. Allah. Nah, kalau a-nya nu pertama ini tidak boleh dibaca panjang. Allahu Akbar tidak boleh. Tidak boleh. Aya bae. Nah, berarti tekenging. Ayeuna mah tos apal. Ilmu nya. Allah tidak boleh. Allah yang pertama hamzah lafaz jalalah nu kahiji nu pertama tidak boleh dibaca tidak boleh dibaca panjang. Allah pendek. Allah. Kemudian lagi anu satrasna 5960 wa adamu
mad ba akbar. Tidak boleh dibaca panjang pula ba-nya lafaz akbar. Akbar tidak boleh, ba-nya harus pendek. Bar. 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 A-nya pendek, ba-nya pendek. Allah, nah, Allah-nya itu yang panjang. Allahu akbar. Biasanya aya nu kieu. Allahu akbar. Aya nu kitu. Allahu akbar. Tidak bolehnya. Allahu akbar. Bar. Ba-nya tidak boleh panjang. Bar tidak boleh. Wa alla yushaddid al-ba. Juga tidak boleh ditasydid huruf ba-nya. Akbar, ba-nya ditasydidnya. Kuduna akbar, ba-nya ditasydid jadi akbar. Akbar itu tidak boleh. Allahu akbar. Misalnya orang Jawa akbar. orang Jawa biasanya letahna lidahnya medok biasanya. Dari mana kan biasanya sing endi itu kan biasanya lego. Allahu akbar. Nah, itu tidak boleh ya. Biasanya yang belum ngaji. Kalau yang sudah ngaji mah insyaallah semuanya bisanya. Tidak boleh ba-nya ditasydid. Allahu akbar. Itu tidak boleh. Allahu akbar. Wa alla yazida wawan sakinatan au mutaharrikatan bainal kalimataini. Tidak boleh ditambahkan huruf wawu di antara lafaz Allah jeung akbarna. Misal baik itu wawuna berharokat wa ataupun wawunya mati. Seperti lamun wawuna berharokat ya. Allahu akbar. Aya nu kitu. Allahu akbar. Aya nu kitu. Wa aya waan di tengah-tengahna teh aya nya biasana Allahu akbar. Aya nu kitu. Nah, ini tidak boleh. Ada wa-nya ini tidak boleh. Atau wa-nya mati. Tidak berharokat mati. Misalnya Allahu. Nah, wawu mati nya sebelumnya jatuh harokat domah, wawu mati jatuh setelah harokat domah lafaz Allah. Allahu kan dibaca panjang ya berarti. Allahu akbar. Ini tidak boleh. Allahu akbar tidak boleh. Allahu akbar tidak boleh. Allahu akbar tidak boleh. Allahu akbar tidak boleh. Itu tidak boleh. Kemudian wa alla yazida wawan qoblal jalalah. Sebelum lafaz Allah ada wawunya. Tadi mas setelah lafaz Allah, ayeuna mas sebelum lafaz Allah. Wallahu akbar. Ada yang seperti itu. Di awalnya ada wawunya. Wallahu akbar. Nah, ini tidak boleh. Wa alla yaqifa baina kalimataini takbiran wa qafa tawilatan wala qasiratan. Nah, ketika mengucapkan lafaz Allahu akbar tidak boleh berhenti dulu. Ya. Tidak boleh berhenti dulu. Ya, tawilatan kadarnya lama. Allah ngapan heula misalnya atau batuk heula atau gagar heula karek akbar. Nah, ini tidak boleh, harus disambung. Nah, misalnya Allah kerniatnya di jero hati misalnya akbar, ini tidak boleh, harus disambung. Niat di dalam hati berbarengan dengan lafaz takbiratul ihram. Allahu akbar itu kan nyambung. Lamun tidak nyambung ya, wa ala yaqifa tidak boleh berhenti, berarti harus nyambung. Tidak boleh Allah akbar, nah, tidak boleh Allahu akbar, nah, tidak boleh. Ataupun berhenti tapi ada niat ingin memutus, erek dipegatkeun maksudna teu disambungkeun lafaz Allah jeung lafaz akbarna, walaupun berhentinya sebentar tapi karena ada niat. Ya, karena ada niat erek dipisahkan
henteu disambungkeun walaupun berhentinya sebentar itu pun tetap tidak boleh. Ari panjang mah jelas tidak boleh berhentina teh kalafat Allah tilafat Allah kalafat akbarna berhentina panjang itu tidak boleh. Kalau pendek gimana berhentinya? Lafaz Allah berhenti sejenak pendek ya langsung disambung dengan akbar tetap tidak boleh kalau ada niatan ingin memisahkan lafaz antara Allah dengan akbar. Paham ya? Nah, misal diputuskeun untuk disambungkeun lafaz Allah jeung akbarna Allahu akbar. Nah, walaupun berhentinya cuma sebentar, tetap tidak boleh karena ada tujuan atau ada maksud hayang misahkeun henteu nyambungkeun lafaz Allah jeung akbarna. Paham ya? Insyaallah. Wa ayas ma'a. Selanjutnya ya sok di carioskeun. Wa ayas ma'a nafsahu jami'a hurufiha. Wa ayas ma'a nafsahu jami'a hurufiha. Hanya boleh terdengar semua huruf Allahu Akbar oleh telinganya sendiri. Ya. Harus terdengar lafaz Allahu Akbar minimal dan maksimal oleh telinganya sendiri sehingga lamun terdengar oleh orang lain bukan imam bukan imam mah itu makruh karena ditakutkan mengganggu orang lain. Allahu Akbar nyantos itu banyak. Lamun imam untuk memberitahu jamaah bahwa imam sudah mulai waktu sholat ya tidak apa-apa. Allahu Akbar. Biasanya nepi ka pangker ge ka kuping bahkan ngangge nu kieu aya mah mic-nya. Kapungkur mah aya mic, nu jamaahna seueur nepi ka pangker aya nu namina naon Pak Ustaz anu ngiringan teh. Naon? Biasanya lamun imam Allahu Akbar aya di pojok Allahu Akbar gitunya. Nah namanya teh kitu teh. Di Mekah masuk aya sok ningali salat tarawihnya. Nah, aya nama da saya emik nepi ka pangkar ge meureun naon terdengar nuhun. Komo aya nama jamaah ge teh seueur-seueur teuing. Pasti ka pangkar ge ka kuping. Allahu Akbar. Nah, lamun makmum selain imam lafaz Allahu Akbar harus diucapkan tidak boleh dijero hate bae kalau gitu be nyenahaon teh nya entos Allahu Akbar tapi dijero hate tidak boleh harus diucapkan terdengar oleh telinga sendiri semua hurufnya bukan hanya Allah nabai biasanya kan maca Allah Akbar kadenge Allah nabai bar nama teh kadenge Allah nah mana barna itu kadenge itu tidak boleh jami hurufiha semua hurufnya Allahu Akbar harus terdengar minimal oleh telinga sendiri Allahu Akbar ya kadenge pan hari itu mah terdengar oleh telinga sendiri dan semua hurufnya lafaz Allah na wungkul pas bar nama teu kadenge Allah mana ieu teh barna nu ditungguan teh nya lamun imam posisina imam takbir Allah makmum teh nungguan teh mana barna teh kadenge ieu teh nya. Nah, itu harus terdengar semua hurufnya. Lafaznya Allahu Akbar, semua hurufnya harus terdengar minimal oleh telinga sendiri. Berarti tidak boleh hanya diucapkan di dalam hati, itu tidak boleh. Karena huruf itu ya punya hak-haknya. Huruf itu punya makhrajul hurufnya. Lepas Pak Ustaz. Ada namanya makhrajul huruf. Ya, huruf halak aya makhrajna. Nah, huruf itsbaq aya makhrajna. Macam-macam. Nah, ada yang keluarnya dari tenggorokan. Huruf 28 huruf hijaiyah. Aya anu letahna ditempelkan ke langit-langit mulut. Aya anu letahnya digigit. Ada atau ditempelkan ke gigi bagian atau gusi bagian dalam.
aya anu naon dinamina teh ujung lidahnya ditempelkan ke dinding mulut sebelah kanan atau sebelah kiri adanya, itu namanya makhrajul huruf, dan itu ya harus dilaksanakan supaya benar pengucapan lafadznya, supaya sah salatna. Lamun di jero hate pan teu kaucapkeun, henteu kakeluarkeun lafaz-lafaz eta teh huruf-huruf nu harusna di kaluar tina mahrajna teh henteu disampaikeun anu ku di jero hate, berarti tidak sah. Pahamnya insyaallah. Kemudian nusalajengnya nusalanjutnya waduhulul waktu fil muwaqati, harus masuk waktu sholat dulu. Untuk sholat yang ada waktunya, seperti sholat fardu kan ada waktunya, masuk waktu duhur, masuk waktu subuh. Kalau belum masuk tapi geus takbiratul ihram, ya ini tidak sah takbiratul ihramna. Asana teh geus sore, geus maghrib meureun, salat maghrib Allah karek adzan. Allahu Akbar karek maghrib. Nah, tidak sah takbiratul ihramna. Teruskeun tanggung cenah geus Allah karibarna bae, nya tidak boleh. Tidak boleh. Harus ulangi lagi. Nah, tuh adzan berarti batal. Ulangi deui ti Allah deui lamun erek takbiratul ihram. Harus masuk waktu salat dulu. Kemudian wa iqauha halal istiqbal. Nah, mengucapkan takbiratul ihram harus sudah dalam keadaan menghadap kiblat. Namun misalnya video ya kan di paling kanan atau paling kirinya ya di paling dia lah. Imam terus adzan, terus salat, terus takbir. Ieu buru-buru hoyong jamaah. Takbiratul ihram masih ngarep ngidul, ya, masih ngarep ngidul geus takbiratul ihram keur lempangkeun keur asupkeun ka dieu. Ya Allah, terus karek ngarep ngulon bar, ini tidak sah. Ngarep ngulon heula baru takbir. Allahu Akbar. Ari misalna masukan di sebelah dia, berarti tos takbir. Allah kan masih ngaharep ngidul, belum menghadap kiblat, belum menghadap ngulon di urang mah kiblatna. Geus takbir Allah hayang udag, imam hayang supaya henteu katinggalin salat jamaah buru-buru. Allah geus ngarep ngulon karek bar, tidak boleh karena ketika Allah itu masih ngarep ngidul. Tah lamun asup ti musala nanti sebelah wetan di pintu masuk atau bahkan masih di jalan, geus takbir Allah boleh karena sudah menghadap walaupun belum panceng ya, belum panceng. Paham ya? Tapi lamun asup nanti di tuma takbiratul ihram kan masih ngaharep ngidul. Ari asup nanti wetan mah ngolonkeun nya geus ngaharep kiblat ya. Itu boleh saja walaupun masih lempang keneh. Allah bari lempang keneh. Allahu Akbar. Bar pas non berhenti pas di tempat barisan sok salat. Nah itu tidak apa-apa. Kemudian wa alla yakhila biharfin min hurufiha, tidak boleh rusak salah satu hurufnya. Rusak teh yang maksudnya tidak pas pengucapannya atau makhraj huruf nanya tidak pas. Lafaz Allahu Akbar salah satu hurufna lafaz ba'na atau kafna dibaca ko misalnya Allahu Akbar. Nah, ini tidak boleh. Allahu Akbar. Ini tidak boleh. Harus kaf. Allahu Akbar.
Allahu Akbar, ataupun baknya diganti sa atau ta, Allahu Akbar, Allahu Aksar misalnya ya. Itu berarti salah satu hurufnya ada yang tidak sah atau rusak, salah satu hurufnya rusak. Kemudian wa tahiru takbiratil makmum an takbiratil imam. Nah, ya. Mengakhirkan takbirnya makmum dari takbirnya imam. Si makmum mengakhirkan takbirnya imam daripada si makmum, ya maksudnya lamun salat berjamaahnya, lamun salat berjamaah misalnya si makmum, si imam ini mengakhirkan takbirnya daripada si makmum. Harusnya si makmum anu miluan si imam ya mengakhirkan teh kudu mah si makmum lain si imam. Si imam heula Allah karek si makmum. Ya mah dibalik. Si makmum geus Allah. Alhamdulillah. Si makmum tos Allahu Akbar, si imam nembek ngikut. Ya, Allahu Akbar atawa makmumna nu miheulaan. Makmumna miheulaan. Imamna acan Allahu Akbar, murun ka tempo di pengker geus baris geus rapi, padahal si imamna can takbir di pengker geus takbir heula Allah. Si makmum karek Allahu Akbar, ini tidak boleh. Ya, tidak boleh. Itu berarti sama dengan mendahului gerakan atau rukun sholat daripada si imam. Ini tidak boleh. Paham ya? Insya Allah. Tuh ada banyak. Ya 16 tadi tapi dihitung jika nama pas. Soalnya lagi senang hitung. Tapi maksudnya hiji 2 3 teh. Kudu ditulisan ya, kudu ditulisan. Tapi nu intina berarti ulangi deui. Takbiratul ihram itu aya 16 syarat supaya takbiratul ihramna sah, supaya salatna sah. Di antara nu 16 takbir eta tidak boleh mendahului imam. Kemudian takbir eta tidak boleh diganti lafadzna. Kemudian takbir eta tidak boleh ditambahi hurufna. Kemudian takbir eta tidak boleh dibulak-balik, akbar heula kemudian Allah. Kemudian tidak boleh dipanjangkan. Tidak boleh ditasdid yang tidak ada tasdidnya, tidak boleh dipanjangkan yang seharusnya tidak panjang. Nah, itu diantara membaca lafaz takbiratul ihram. Semoga sadayana tiasanya insya Allah. Sadayana lanjut ke pasal anu salanjutna. Pilih aya nu bade ditaroskeun. Bebas bade tentang takbiratul ihram salat ataupun bebas. Soalna nu salanjengna ieu pasal tasdidatul Fatihah. Tasdidna lafaz surat Al-Fatihah. Jadi kudu nyaho surat Al-Fatihah sabaraha tasdid. Apakah lafaz Bismillahirrahmanirrahim termasuk surat Fatihah itu tersebar atas dinnya. Mangga bila aya pertanyaan bebas seputar bebas ataupun seputar tadi. Nembek seberapa menit Pak Ustaz? Masih lami. Masih lami lanjut eta pertanyaan. Ya, pertanyaanna sapna anu kira-kira ya. Oh, ya. Oh, mohon. Imsak ka subuh. Bismillahirrahmanirrahim. Imsak ka subuh ini ada perbedaan atau tidak? Atau kalau ada perbedaan berapa menit? Kalau tidak ada ya atau gimana? Terang Anda. Ya. Jadi yang namanya waktu sholat ini hakikatnya
Secara hakikat dulunya. Hakikatnya yang tahu tak menit atau detik seberapa, baik itu masuk waktu sholat ataupun waktu habis sholat ataupun masuk waktu imsak ataupun masuk waktu terbit dan macamnya, ini hakikatnya hanya Allah yang tahu. Hanya Allah yang tahu. Cuma ulama dengan keilmuannya dari Al-Quran, dari Al-Hadis, sehingga bisa menentukan. Ayat namanya disebut ilmu falak, astronomi, ilmu falak bisa menentukan bahkan 1 tahun ke depan. Ada ilmunya memang, baik itu dengan ru'yah, hitung-hitungan hisab atau ru'yah hilal, nempok, teropong, pakai bintang. Itu ada ilmunya. Nah, itu paling bisa mendekati hakikatnya Allah tadi tak itu tehnya. Si Allah yang apa waktu masuk waktu salat teh. Tapi dengan keilmuannya para ulama, kiai dari Al-Quran, dari Al-Hadis, ini paling meleset adalah untuk jaga-jaga ini 4 menit, Ustaz. 4 menit, paling meleset 4 menit. Jadi 4 menit sebelum imsak ini seharusnya kita sudah jaga-jaga. Sudah harus jaga-jaga. Ini menjaga kehati-hatian, Jadi misal lamun imsak jam 4.30 pas, berarti jam setengah 5 pasnya. Jam setengah 5 kurang 4 menit. Ini kita sudah harus jaga-jaga. Sudah harus stop maksudnya. Sudah harus stop. Nah, untuk jaga-jaga. Barangkali anu nyieun jadwal waktu nameureun. Ngaranna ge manusia bilih namanya. Urang ihtiyat, urang hati-hati. 4 menit minimal sebelum imsak. Nah, sekarang selanjutnya itu dulunya, itu dasarnya. Selanjutnya imsak ka subuh. Imsak ka subuh, imsak eta sebenarnya nama jaga-jaga. Imsak itu artinya menahan. Imsak itu artinya menahan. Waktu subuh itu berarti sudah haram untuk makan. Lamun bulan Ramadan ieu mah nya. Lamun bulan Ramadan. Lamun waktu imsak sebenarnya nama untuk jaga-jaga. Yang wajib atau haram makan, minum dan seterusnya itu waktu subuh, Ustaz. Nah, waktu subuh. Berarti saleres nama imsak eta masih boleh untuk makan minum. Kalau sudah masuk waktu subuh itu sudah haram. Nah, di pesantren mah imsaknya pas adzan subuh. Imsaknya pas adzan subuh. Sebab anu haram makan minumnya pas adzan subuh. Imsak itu hanya menahan, berhati-hati, pilih nanti keceplosan atau kebablasan pas adzan subuh itu sudah otomatis batal. Tapi kalau masih imsak, bisik masih kabeuheulan, wios hidung bisik kabeuheulan, terus kabeuheulan cenah geus imsak. Datang kabeuheulan udah ceklokan gua. ceklok deh. Wah, ya kena kasiksa sapoe eta. Nah, adapun merenjak di imsak ka subuh eta beda-beda. Ada yang berapa menit, ada yang 5 menit, ada yang 10 menit beureunnya. Mohon biasana henteu lami di imsak ka subuh. Eta untuk jaga. Matakna ge aya waktu terbit, aya waktunya istiwa, macam-macam saleresna mah seueur waktu teh nya. Seueur waktu teh.
Nah, kembali deui anu ditaroskeun waktu imsak sareng waktu subuh itu sama atau tidak? Ya beda. Waktu imsak dengan waktu subuh itu memang beda. Waktu subuh ya waktu adzan masuk waktu sholat subuh. Waktu imsak ya, waktu imsak itu waktu mulai kita menahan memang ya. Waktu mulai menahan untuk makan minum atau segala sesuatu yang membatalkan puasa. Tapi mulai diharamkannya makan minum ya ketika masuk waktu subuh. Ya, ketika masuk waktu subuh pilih ya mah imsak ya bagus. Sudah kita nahan makan minum sampai siang, sampai sore, sampai berbuka puasa ya bagus. Ya memang seperti itu. Tapi pilih imsak terus masih kabelan kene imsak tapi can minum ya. Imsak tapi acan sahur sama sekali. Imsak niu can sahur sama sekali. Yang kesunahan sahur nyamang enggak tapi ulah sapiring pada saat teguk beres kan kenging kesunahan sahur walaupun hanya seteguk air. Niu imsak ada can haram makan minum beakeun 2 piring ya sanes udah stop makan minum nah itu bagus. Waktu haramnya makan minum ya ketika adzan subuh. Berarti saya bukan memperbolehkan ya maksudnya itulah ketentuan ya itulah ketentuannya. Kalau pas niu waktu imsak yaitu memang mulai kita tidak boleh atau diharuskan mulai menahan makan minum, stop semuanya yang bisa membatalkan puasa kecuali tadi misalnya ninu karek udang yang sahur maka minum 1 tegukan untuk mendapatkan kesunahan puasa kesunahan sahur bukan kesunahan puasa, kesunahan sahur. Ataupun ninu baru selesai makan kabuhelan ya minum atau untuk kabuhelan baru selesai makan ninu pas makan selesai pas imsak ya silakan minum. Silakan minum terus stop entos sudah waktunya menahan dari yang membatalkan puasa. Paham ya? Insya Allah. Itu saja yang bisa disampaikan karena pas adanya. Bila taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.